Azul fell-awen, ad awen-d-rnuɣ taɣect n Meɛṭub, anda s-yeqqar umi ara ḥkuɣ a ddunit-iw. À mon dol, toujours accordage un ton plus bas. Donc, serrḥeɣ-asen i lexyuḍ-agi s deux cases par rapport à l'accordage standard. Donc, akken ad d-tishil bac ad tizmirem ad tt-id-tebɛem. Bon, akka i d-ufiɣ amek ara tt-id-wteɣ, après, ur ẓriɣ ara Meɛṭub exactement amek i tt-ikkat. Taɣect-agi tcompliqué cwiya. Du coup, voilà, ad ssiɣ ad tt-id-sfehmeɣ, mais franchement, yettengiz akk un peu partout, yettbeddil des trucs, enfin bref. Donc c'est vraiment une chanson assez intéressante bac ad twalim la difficulté n tuɣac n Meɛṭub. Donc voilà, j'ai assez parlé, ssiɣ ad tt-tebɛeɣ, ad twalim à peu près amek i tga taɣect-agi. Voilà, ad nzid nɛawed akk tura ccɣel-agi s ttawil, s ttawil. Ma twalam à peu près amek. Voilà, donc le but ad twalim à peu près chaque la partie n taɣect anda à peu près ttilin iḍudan. Après, une fois teẓram anda, donc ad tessiyem ad t-id-tebɛem, au début ad tezgalem cwiya, mais après ad tafem amek. Donc, yettengiz-d s la note gar dagi ar gar dagi-nni. C'est ma si douzième, fil dans le vide. Encore une fois. Voilà. La difficulté tella deg tama ad teɣleb. Twalam à peu près. Ad nɛawed encore une fois s ttawil, s ttawil. Bon, wid ur nessexdam ara taḍadect, ad sya ad xedmen ṣṣura dagi nniḍen. Remarquez s ttawil, s ttawil, acku ixuṣṣ uryuc, ur d-tteffɣent ara bien les notes, mais bon, le but bac ad twalim les endroits anda llan. Twalam cwiya? Allez, encore une fois. Voilà, vous l'avez. Elle n'était pas facile, hein. Allez, bon courage, saḥitu.